Umama kaAnoyolo Bholani owaziwayo kakhulu ko-TikTok kuzo zonke ke social media, waziwa ngokucula. Ndingumama kaJuju, sisesiphamandla high school, sizokwenzela abantwana i-surprise naye abantwana besiphamandla. Ndingumama kaAphiwe Kiti, iconductor yasesiphamandla, sizokwenzela abantwana bethu i-surprise yebrayi. Abayazi bona. Abazali abangazange ndicela nibanike indlebe. Enkosi. Molweni bazali nootitshala nabantwana bethu. Andiniva? Good. Ngale kwavela umzali wamnye waza necebo lokuba singathini na ukuze sibakhuthaze abantwana kule nto bayenza. Uyangxola Anoyolo kule nto bayenzayo, ngoba siyayibona intle. Uzama ukomeleza notishala ongumqhubi wale nqwelo nihamba ngayo. Afongu Anoyolo sihamba nootshuti bakhe noSinawo. Mama sikulo Sinawo imoto silahle zikhonteyineni. Uba besiyiqondile apha ngesibeka ii-flowers. Ngoku hayi nezitafela zisatsho noba bezintle. Uma kaAnoyolo